Pencampwriaeth yn yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob ac mae wedi bod yn dipyn o amser sy'n ei dechrau'r adran yma, dydy o, efo'r rhannu'r dosbarthiadau, ond dyn ni wedi cael wledd o cystadlu mewn ffordd. I fod yn deg i John, mae wedi cael entries da iawn dan fe, mae wedi bach o waith sortod ag a nawr mae lawr i'r Final Four. Wel, mae chwarae teg, mae yna dipyn wedi dod nôl i gystadlu yma. 7 allan o'r 8 oedd yn gymwys. Ac dyle fe ddim fod yn hir iawn. Os mae wedi gweld nhw, ni'n cofio beth mae wedi rhoi lan, just i das de nawr. A diolch wedi gofyn iddyn nhw trotio yn y gwybod o. Na, just cerdded rown al line-up. Wel, dyma nhw gyd, ych chi'n gweld yr arddangoswyr yn trio denu sylw a dangos y ceffylau ar ei ore. A lan i'r prif steward, awas amser da geir rhedeg, neu falle jyst tynnu thyn o mas nawr. Yn unan, fel diwrnod, dyn ni moyn gweld nhw'n rhedeg to. Ond falle, os mae amser yn bring, maen nhw wedi gweithio fe. Wel, John yw'r dyn yn y cwrt gwyrdd, y beirniad, ac mae'n trafod rhyw faint efo'r steward, so gen i weld beth yw'r cyfarwyddiadau. Pencampwriaeth yr adran ec Hugh Reid sy'n gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn, a mae'r beirniad yn trafod gyda'r steward ac dyn ni'n awyddus i cael gweld pwy sy'n mynd ar brif Pencampwriaeth. Wel, yr ebo blwydd sydd yn mynd â hi. A'r eboles yn mynd ar gil y wobr. Llongyfychyd mawr i Richard a Joanna. Brydfa Ormond yn Llambed, ac wrth gwrs Dorian Lloyd wedi cynhyrchu ar ei gyfer nhw. Ladies and gentlemen, the champion Welsh pony or cob type here today goes to the yearling colt, exhibitor number 1098. So this is Ormond Brenin Yser, exhibited and shown. Wel, Ormond Brenin Yser yw pencampwr yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob, Dorian Lloyd yn dangos ar ran Richard a Joanna Morgan. A llongyfychyd mawr iddyn nhw. Ormond Brenin Yser. Ac felly, Pencampwriaeth yn mynd yn ôl. Wel, dyma'r tro cyntaf ebol yma gael ei ddangos, ac dwi'n siŵr bydd y perchnogion yn hapus iawn. Dyn ni'n gweld yn gefn y shot na, yr gil wobr yn mynd i Bryn Carnau Glory's Gift. So llongyfychyd mawr i Nathan Sage. And this is Bryn Carnau Glory's Gift. And so the reserve champion returning with Nathan Sage to Honda Cynon Tad today. Wel, Richard, llongyfychyd mawr pencampwr yr adran ec. Ie, trwynta fi fod yma, fi sy'n ma'n dangos boles fi 10-12 blynedd yn ôl, a wedi sy'n prynu trwsadd yn ôl, bydd yn ôl rhywbeth special. A mynd ag ma'n i'n gwybod bod fe'n special da fi, a fi'n siŵr wedyn beth sy'n hunan, mae rhaid hwn i mynd i lle iawn i gael i bydwso fe. Wel, mae'n dangos yma. O, llongyfychyd wedi dechrau ar y ffordd iawn beth bynnag pencampwr yma'n ffair eia. Odi, diolch yn fawr iawn. A Dorian, hapus siŵr. O, dros ben. Ynddo, dros ben. Da ni jyst yn diolchgar iawn i Richard gyrraedd ni. Wel, le'n car y ti, achos mae'n rhaid ti rhedeg chydig bach mwy eto. Oes, debyg iawn. Ond llongyfychyd mawr i chi ddau. Diolch yn fawr iawn. Ormond Brenin Yser. Dyna berchnogaeth Richard a Joanna Morgan, Brydfa Ormond yn Llambed. Wedi cael ei gynhyrchu gen Dorian Lloyd yn bencampwr yr adran ec. Bryn Carnau Glory's Gift, exhibited by Nathan Sage. Llongyfychiadau mawr.